None mama, we uriko urazunguruka hano mu gisagara, uri kumwe n'abana batatu. Aba bose ni nabi wawe? Eh, nabi wanje. Ufise aba bonyene? Eh, n'uwundi ari muhira. Uri muhira ni mukuru wabo? Eh, nawe n'umwigeme. N'aba bose n'abakobwa? Mm. None ko tubonye uri kugenda uca ku rupangu usabiriza, ni kubera iki? Muhira ntimufise uko mubaho? Twe dusaba iyo mbona ikintu cy'ubukene, dusaba impuzu abana bambara na jewe nambara n'ibifungurwa ubiduhaye tukabitora. Kandi urumva tugasaba n'akazi, uduhaye akazi tukamesa canke tugakorera impangu, akaduha amahera tukaronka ico dufungura. Eh. None aba bana barafise papa wabo? Oya. Papa wabo arihe? Yahuye n'isanganya, yarapfuye. Mugabo wowe uracari kwitonga aho yagushize? Eh, ndi kwitonga aho yansize. None aba bana nk'ubu bararonka ukuntu biga, bariga? Bariga, mugo hari igihe babirukana kubera mu buryo bujanye n'amakaye n'amakaramu n'impuzu. Eh, bazibuze urumva baba basivye, bagaca bicara muhira. None nimba ubigisha tukabona uri kurasabiriza, none ivyo ubarihira navyo nyine uba babikuye ngaha? Oya, mu bisanzwe kuriha bayiga ku kwiga bayiga ku buntu, nafaswa na leta, mugo ivyo kurya ntabyo baba. None kwitongo wumva mwarisigaranye muri kwitongo ry'umugabo, ntimushobora kurikora rikabaheza rikabatunga? Turarima, tukarima kw'ibijumbu, tukarima k'agaterwa, tukaha agasombe tukarya. Eh. We none ko nimba murima, kubera iki uno munsi muje mu gisagara kurondera ivyo musaba? Eh, urumva mu mwanya iby'iwacu twarimye bitabiratungana, turondera ico dufungura, baduha ico dufungura. Eh. None mbe wavuze ko mubahe? Ibuhonga. Ibuhonga aho muri rirare? Mm. None nk'ubu dufate usaba iki mu isanzwe? Nk'ubu uri kurazunguruka ngaha, usaba iki mu isanzwe? N'ubuhe bufasha usaba? Amahera canke impuzu canke ibifungurwa. Eh, dushishe muhira, hama babiduhaye tugateka, abana bagafungura. None ubwo ntiwibaza ko uwo uri uragira nabi bano bana? Nk'ubu abana bazoca bakura ibyo gusabiriza bibarimwo cane gusumba uko borondera ibyabo. None ko tutazi imisi yose? Oya. Mugabo naho mubikora gakeya, none abana nk'ubu je nibo nabonye badodoye ngaha, ntibaca babimenyera ugasanga gusabiriza nivyo bashira imbere kuruta gukora barondera? Oya, urabona nk'ubu nk'ubu musi ko bari kuwa gatandatu, urumva ntibaguma babikurikiza imisi yose. Oya. Musanzwe mbega muno abakirisu? Eh. None ku rusengero musengera ko ntashobora kubafasha? Twebwe iwacu kw'isengero dusengerako ntavyo turabona, ivyo bavuga ngo vy'impuzu vyo gufasha abakene, twe ntazo ndabona kuri paruwasi ya Buhonga. None ico nibaza muga mukenye cyane ni impuzu burya? Eh, impuzu. Oya, impuzu, none impuzu wirose urashobora no kuyambara umwaka urenga. Canke ibyo mukenye cyane burya n'ibyo gufungura? Navyo urumva birimo, mu by'iwacu bitaba biramera neza, urumva navyone birimo. Hari n'igihe twirirwa inzara, tukarara inzara mu mwanya tuba tutaronse ako kanoti ngo dusume ivyo dufungura. Tukirirwa inzara, tukarara inzara. Mbo nk'aba bana none niki ubipfuriza muri kazoza kabo? Nobifuriza zembure kwezi no munsi nakwifuza nk'uwompa nk'akantu k'umutahe nkadandaza ibindi, baza ntivyaba bigisubira, kandi n'abana banje ntibaba bakibisubira, kuko maze kuronka ikintu c'umutahe nza ndadandaza ikintu c'uturengarenga, ico mbonye tukaza turafungura. Nk'umutahe none wowe usaba uwo bungana gute? Naho vyoba nk'10,000, nze ndasaba ko ndangura ako gasombe canke uturengarenga canke utwo dusigati canke utwo dushungwe, kuko harimwo inyungu, noyungukama nkaronka ico abana baza bararya. None nk'ubunye mutwo uba warimye, nubwo wavuze ngo twera dutevye, nta 10,000 bishobora kubonekamo? Oya, nta biri.